êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang, găp djuê êpul găp kăp iêng găp dŭm ih hmư̆ sang mđung sa blŭ đêm rak niu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan dŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, msĕ snăn. Snăn kơ klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam anei, si ngă drei ƀuh khua ñu mrâo. Snăn jing drei ƀuh msĕ si Trung tướng Tô Lâm, anăn jing Bộ Công an. Snăn yơh, hruê anei, ñu jing dlăng kơ jih jang bruă ti lăn čar Việt Nam, djăp mta ară knhâo, msĕ snăn. Snăn ƀiădah, hruê anei si drei ƀuh, snăn ñu nao ti ala čar Mi. Ya klei ñu nao, ya bruă ñu čiăng, snăn diih kâo drei amâo dưi thâo ôh. Ƀiădah jih jang klei ñu nao anei, jing tui si kâo thâo msĕ si snei. Ñu lač tinei, ông Tô Lâm sẽ gặp đại diện Google và Meta tại Hoa Kỳ vào tuần tới. Snăn yơh, Meta leh Google, ya klei ñu čiăng tuôm si bruă ñu trông čhai hŏng Elon Musk. Msĕ snăn, hŏng bruă jing dŏ mạng truyền thông, dŏ vệ tinh. Ƀuh yơh. Snăn yơh, diih kâo drei tuôm ƀuh leh djăp čar. Snăn jing drei ƀuh čar anăn tơdah ñu đối thủ hŏng Mi, hŏng Prăng. Snăn arăng srăng brei ñu msĕ si tla ênua ñu dôk đuôm kơ arăng, ênua prăk. Amâo djŏ lŏ ƀiă hŏ, hàng chục tỷ đô mtam yơh. Mâo čar 10 tỷ, mâo čar 20 tỷ đô, msĕ snăn. Snăn kơ arăng srăng lŏ pŏk kơ ñu. Sa, dua arăng srăng yua msĕ si ñu pia dŏ áp lực kơ ñu. Kyua dŭm mta klei arăng lač ñu amâo hmư̆ ôh. Drei ƀuh msĕ si ñu pia mạng ñu khăng xóa video arăng, Facebook arăng. Snăn mơ̆ng diñu gơ̆, mơ̆ng Bộ Công an ñu quản lý, ƀuh yơh. Snăn đa ñu duah lač dŏ anei jing msĕ si bạo lực. Dŏ anei jing msĕ si dŏ kăm, amâodah klei knhông, êbliăl, mrưh, ñu duah dưm lý do. Drei dlăng ƀơ mạng drei thâo yơh. Ñăt ñu hmei phung YouTube. Ñu čiăng čăm aguah ñu čăm, ñu čiăng čăm tlam ñu čăm kênh. Ƀiădah arăng dê arăng amâo brei ngă snăn ôh. Ƀuh yơh, anăn ñu pia mạng truyền thông đại chúng tự do ngôn luận và tự do phát biểu, tự do djăp mta ară knhâo. Ƀiădah bơ drei ƀuh Yuăn klin, si ngă ñu tự do, amâo mâo ôh. Snăn yơh, tui si kâo thâo ñu nao anei, jing arăng čiăng ƀư̆ mkra ñu, ƀuah mkra ñu, jih jang bruă ñu ngă amâo mâo djŏ hŏng hdră bhiăn Google, amâodah Meta, snăn ñu srăng huč êa mrêč arăng, msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh lu knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Ñu ư, ñu tŭ, chỉ có lệ thôi, ñu ngă hră mơar, ñu pia chỉ có bút sa gà chết là vậy thôi, nhưng thực tế ñu amâo mâo thực hiện ôh. Ih dlăng yơh, klei đăo anak Đêga čiăng drei ñu lač êngiê. Ƀiădah tơdah êngiê si ngă ñu bi mdjiê Y-Bum Ƀuôn Yă. Êngiê si mă krư̆ khua pô mtô drei Y-Bum Ƀuôn Yă, bi mdjiê khua pô mtô drei Y-Bum Ƀuôn Yă. Mă krư̆ Y-Krêč, khua pô mtô Y-Krêč Ƀuôn Yă, ƀuôn Čư̆ Rnia. Leh mă krư̆ khua pô mtô drei Nai Blang, tỉnh Phú Yên. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh amâo mâo ôh, amâo êngiê ôh. Snăn yơh kơ jih jang klei anăn arăng phơi bày trên trường quốc tế. Snăn knŭk kna Cộng sản Việt Nam arăng iêu. Leh arăng iêu, arăng srăng êmuh ñu. Leh arăng êmuh, arăng srăng mă bruă hŏng ñu. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn arăng iêu, arăng mă bruă, arăng êmuh ñu. Snăn ñu huč êa mrêč đuč, ñu amâo mâo klei tŭ dưn ôh. Snăn yơh, jih jang klei ñu ngă lĕ, ñu bi hmăng snăk Mi Prăng lăm lui jih hdră, msĕ si chế tài ñu áp đặt kơ ñu. Ƀiădah lĕ, jing ñu amâo mâo klei êđăp ênang ôh, klei jăk mơak ôh, kyua ya ngă lu mta ară knhâo, lu bruă jhat ñu ngă. Msĕ snăn. Snăn arăng amâo ư ôh jing. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh msĕ ti tluôn leh êgao, ñu bi hmăng snăk arăng lăm lui hdră bhiăn CPC. Arăng čiăng lăm mơh, čiăng lui mơh, ƀiădah ƀrư̆ hruê lŏ ƀuh jai, lŏ ƀuh jai klei ñu ngă. Snăn arăng lŏ quay wĭt dŏ danh sách theo dõi quan tâm đặc biệt về tự do tôn giáo jing danh sách CPC. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh kơ klei danh sách CPC anei jing êbeh kơ kjuh êtuh bản báo cáo. Si arăng dưi lui msĕ snăn. Ƀrư̆ hruê lŏ mâo hĕ msĕ si Y Chung Niê gơ̆. Leh anăn Y Thinh Niê gơ̆. Ih ƀuh yơh. Leh anăn Y Thân Ƀuôn Dap gơ̆ bằng chứng rõ ràng. Drei ƀuh. Vào ngày 22 tháng 8, ih ƀuh yơh, ƀrư̆ hruê ƀrư̆, ƀrư̆ hruê ƀrư̆, snăn yơh knŭk kna Cộng sản Việt Nam, arăng amâo mâo tin ñu ôh. Arăng amâo tin ñu ôh. Knŏng ñu nao, msĕ si Grăn Wăng Gă arăng ƀơ̆ đuč. Ñu amâo găl ôh jing Wăng kơ Gă, drei amâo thâo jik ôh. Snăn drei ƀơ̆ ñu bi găl, leh găl kơh drei thâo yua. Snăn jing arăng iêu nao ƀơ̆ diñu jing. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anăn ñu amâo mâo gưt ôh, ñu nao kơ biện pháp cứng rắn hĭn. Ñu nao kơ klei ktrŏ hĭn. Chế tài, msĕ si điều luật anei, hdră bhiăn anei. Ih amâo lŏ gưt ôh chế tài, hdră anei, klei bhiăn anei. Mơ̆ng ƀrư̆, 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 msĕ si ih ktit ƀu lŏng. Ktit ƀu lŏng ih deh. Ktit nao, ktit nao, ktit nao, mơ̆ng phuai, tăm ñu tloh tăm. Ih ƀuh yơh, snăn mơh anei. Chế tài, hdră anei, ih amâo hmư̆, chế tài hdră anei. Ktang hĭn, chế tài hdră anei amâo hmư̆, chế tài mơ̆ng gơ̆ plŭk kơ jing. Snăn ñu mtuh mơ̆ng. Ya ngă jing jih mmông ñu leh jing. Jih mmông ñu leh ih dlăng. Snăn mơh, drei ƀuh hruê anei. Knŭk kna Cộng sản Việt Nam ñu hơ̆k snăk ñu dưi nao ti Mi, ti Prăng anei ƀuh yơh. Ƀiădah hlăm kơ klei ñu nao anăn. Si ngă, amâo mâo klei jăk mơak ôh lah. Kyua ngă klei jhat ƀai ñu. Dôk ktư̆ mjuă djuê ana Đêga drei. Mă lăn ala drei jih. Krư̆ đăl drei đăo Aê Diê jih. Bi mdjiê drei đăo Aê Diê jih. Leh jih jang klei anăn lĕ ñu lač jăk siam. Bruă ñu ngă, ñu bi leh jih leh. Amâo mâo klei dih anei ôh, ƀiădah ti lei mâo. Ih ƀuh yơh. Snăn truh hruê hao hao drei ƀuh. Mă phung đăo. Krư̆ phung đăo, bi mdjiê phung đăo, truh hruê hao hao, truh hruê hao hao. Ƀiădah lĕ ñu lač klei đăo êngiê. Ih ƀuh yơh. Ya klei čiăng đăo. Amâo mâo ăl čôñ, amâo mâo kăm khă ôh. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah lĕ, jih jang klei anăn lĕ jing amâo djŏ msĭt msĕ snăn ôh. Snăn mơh, jing mạng truyền thông đại chúng ñu, anei Google ñu, leh anăn Smecta anei. Si ngă. Ñu lač, ñu thực hiện theo đúng tiêu chuẩn quốc tế, ih ƀuh yơh. Ƀiădah hlăm anăn ih dlăng wĕ. Tơ hlei pô đăng dŏ jhat klei jhat ñu anăn. Ñu brei đề nghị pô sang gơ̆ rút lại, gỡ lại, ih ƀuh yơh. Huĭ arăng ƀuh klei jhat ñu. Msĕ snăn, msĕ drei ƀuh hlei pô Y Bay Mlô, ñu dih. Dŏ ti ƀuôn Êa Kmăt. Ƀlĕč mă hĕ boh ƀleh gơ̆. Ih ƀuh yơh. Lač dah gơ̆ sốt xuất huyết, knhal tuč ƀlĕč mă hĕ boh ƀleh gơ̆ djiê mtung. Leh anăn ti ƀuôn Êa Khĭt mơh leh anăn, ih ƀuh yơh. Oai Luyên anei kdăm gơ̆ kiện. Gơ̆ lĕ ti deh sơ sat ƀiă ƀiă đuč. Dơ̆ng mơ̆ng tlam truh 11 mmông hruê dơ̆ng ti brei. Djŏ khăt mă ti boh gơ̆. Ih mĭn lah. Lĕ arăng gơ̆ đăng anăn lač arăng gơ̆ luar yơh, brei arăng gơ̆ gỡ hĕ. Ih ƀuh yơh, dŏ anăn yơh. Drei ƀuh mnêč ñu, klei jhat, klei ƀai ñu. Arăng dôk duah, arăng dôk iêp, arăng dôk ksiêm, arăng dôk lač kơ ñu. Sĭt dŏ arăng đăng leh đăng yơh, sĭt dŏ arăng mđĭ leh mđĭ yơh, ñu amâo mâo klei bhiăn msĕ snăn. Ya ngă ñu huĭ, ala čar rŏng lăn ƀuh, thế giới ƀuh ih ƀuh. Snăn drei ƀuh, knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Tơdah ñu amâo mlih ôh, tơdah ñu amâo dlưh, tơdah ñu amâo rai ôh, djuê ana Đêga srăng răm rai kơ ñu. Snăn yơh, ih kâo, drei bi hmăng snăk kơ djuê ana drei jih jang jing sa. Thâo dêč kơ roh drei, đối thủ drei. Leh anăn drei hdơr, hlei tiŏ mdjiê drei jing Yuăn. Hlei mă lăn ala drei jing Yuăn. Hlei bi mdjiê Bham Êñuôl jing Yuăn. Msĕ snăn. Snăn drei răng yơh hŏng Yuăn jing. Tui si kâo mĭn. Răng yơh. Tơdah amâo răng ôh amâo dưi ôh. Amâo răng amâo dưi ôh. Amâo răng ôh anei drei ƀuh dŏ anak rông aê khua păn kŏ Bham Êñuôl lĕ jing Ksơr Kơk. Nao mđrĭng, mđrĭng, mđrĭng sŏng sŏng ñu pia. Truh mmông ung thư yơh. Ung thư gan yơh. Djiê yơh. Leh djiê hĕ ñu anăn 2020 arăng đoán ñu djiê. Djŏ 2019 arăng dih. Leh djiê ñu 2019 si ngă anak ñu ƀơ̆ng huă yơh. Bác sĩ Thom. Hŏng dăng bác sĩ diñu hŏng Yuăn mơh. Lŏ djiê dơ̆ng mơ̆ng đang leh. Djiê djŏ covid leh anăn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh. Jih jang drei amâo răng ôh. Knŏng djiê hơăi mang mang yơh. Snăn kơ klei djiê anei drei ƀuh si ngă jing klei amâo răng. Leh anăn jih jang hruê anei Djăp khua mua Yuăn klin nao ti čar Mi si ngă. Lu snăk klei diñu čiăng nao msĕ si drei ƀuh leh. Tơdah drei hngah klei đăo amâo mâo klei êngiê ñu brei Y Tuân Mlô nao, nao blŭ luar ti anăp Quốc hội Mi. Klei đăo êngiê leh, kâo yơh jing djuê ana Đêga, kâo yơh jing mục sư. Ih ƀuh yơh, čiăng Mi lač ok, ƀiădah thực tế, arăng ƀuh ti Việt Nam dôk mă mnuih. Dôk krư̆ kđăl, dôk ngă jhat ti êngiê dih. Snăn arăng amâo thâo blŭ, arăng amâo blŭ jing. Thậm chí diñu ngă jing. Msĕ si Y Tuân Mlô anei, Y Ki Ban anei, Nay Sia anei, Y Chua Đức anei ƀuh yơh. Tơl mâo anăn ti mthŭ kbŭt čar gŭm. Snăn yơh êlâo êdei jih jang bruă diñu ngă. Cộng sản Việt Nam. Msĕ si kâo lač arăng ƀơ̆ jih diñu. Arăng ƀơ̆ jih. Arăng nao ƀơ̆ anei Tô Lâm, arăng nao ƀơ̆ Tô Lâm kơ klei trang mạng, kơ klei đăng gơ̆, kơ klei jih jang ñu thuế, ñu trọn chưa. Kah êbah thâo mâo 10 tỷ, 20 tỷ wĕ ka brei. Ñu mtuôm hŏng Elon Musk, ñu mtuôm hŏng hãng Google, hãng Smecta ñu thâo yơh. Msĕ snăn. Si ngă bruă ñu hệ thống ñu ngă, arăng srăng phơi bày tinăn anei drei kăp dlăng. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn ti kâo. Drei hmăng hmưi klei anei jing djăp mta arăng nao. Yuăn klin čah tuh lưh rai. Čiăng kơ ñu ba wĭt lăn ala djuê drei msĕ snăn. Yua ngă sui leh ñu dôk bi mdjiê, sui leh ñu dôk ktư̆ juă ngă jhat ƀai msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mtih mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp đih hmư̆ sang đŭng săp lôi đêm dak niu. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êrah leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang drŏng. Ênuk ênang.